do Parque Central de Galicia en Nugallás, expediente ES 025B 21AB. Primeiro punto sería a valoración dos criterios evaluables mediante xuicios de valor. Das lectura aos Sí. Ás valoracións. Ben, según o informe emitido polo Servicio de Medio Ambiente, as valoracións feitas ás tres empresas que se presentan a esta licitación son Albac Galicia, 7,5 puntos. Calfensa Proxectos SL, 25 puntos. E a UTE Ovisa Provisa Parque Nugallás, 15 puntos. Estas son as valoracións, os puntos totales alcanzados neste apartado de criterios cualitativos cuantificables mediante xuicio de valor. Pasamos agora a continuación á apertura dos criterios avaliables automáticamente. Empresas presentadas, como xa vimos, tres. La UTE, 15 puntos, ¿verdad? Sí. Veis, no? Sí. Empezamos coas aperturas. Albac Galicia. Sobre correcto. A ver. Precio con IVA. Podes aumentalo un pouco de tamaño? Sí. Pois un eu. No, me cuesta a mí tamén. Precio con IVA, 1.295.815,98. 1.070.922,30. Correcto. ¿Cuál es el tipo trabado? 1.398.577,27. Gracias. Comprométese a executar unhas melloras de obra coas características definidas no cadro resumo. Sí a todas. Ás sete. Ás sete, sí. Comprométese a unha reducción do prazo de execución nun mes, sí. O sea, Comprométese, sí. Comprométese a aumentar o prazo de garantía contractual en 12 meses. Vale. No. Efectos de desempate, 431, 14. 431, 14. Vale. Pasamos á seguinte. Siguiente. Calfensa Proxectos SL. Sobre correcto. Precio con IVA, 1.335.641,27. 1.335.000. 641,27. 27. Sí. 1.214.219,34. 1.103.835,78. ¿Cuánto te daba a ti trabado? ¿Cuánto te da el IVA? 121.421. Espera, a ver si vai... Non terás IVA ao 10? A ver si fun copiar algo máis. 1.335.641,27. Correcto. Pero ¿Y sin IVA? Tes un IVA de 21? 1.103.000. Sí. 835,76. 78. Oito. Hai dos céntimos aí. Sí. Bueno, Entonces hai que calcular o IVA a partir deses céntimos. Entonces a base imponible 1.003.000 103, 835,78. Con 78. O IVA serían 231.805,51. Sí. Sí, correcto. Entonces a suma está mal. Sí, está mal sumado. O sea, é con 29. Sí, é con 29, sí. Bueno, pero el importe es sin IVA. No, é O con sea, IVA. No, IVA. lo he dicho mal. El precio es sin IVA. Sí, correcto. Aunque dice también el 100 que es con IVA. Bueno, A suma total sería con 29, non con 27. Sí, vale, Sí. vale. Melloras todas. Todas. Reducción do plazo de ejecución máis un mes, sí. Se compromete a aumentar el plazo de garantía contractual en 60 meses por encima de... Vale. Sí, sí. 60 meses, que son... Sí, o máximo. 5, ¿no? 5 años. 5 anos, eh? Y efectos de desempate, 74, 2. Vale. Siguiente oferta. A UTE. UTE Ovisa Provisa, Parque Nugallás. Sobre correcto. 1.290.707 euros. 1.066.700. Correcto. Mejoras, ninguna. Todas no. Reducción do prazo de execución, un mes, sí. Ningunha. Sí, de los melloras ningunha, sí. Vale. Reducción do plazo, sí. Sí, aumentar prazo de garantía contractual 60 meses. Efectos de desempate, unha 42,1 e outra 161,5. O sea, 203. 6. 6. Vale. Bueno, pois finalizada a apertura pública de ofertas, pasamos a deliberar.